יעצט האלט מען די משנה אין דף צדיק ז עמוד ב', המוכר יין לחבירו. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום. So we're continuing describing the sales of wine, לכבוד צבי יהודה'ס wine making season, גייען מיר רעדן ווייטער וועגן וויין. So המוכר יין לחבירו, איינער פארקויפט וויין פאר זיין חבר, והחמיץ, ס'איז קאליע געווארן ביי די buyer. איז די הלכה אינו חייב באחריותו, בשעת די מכירה was wine, ס'איז קאליע געווארן, it's your own loss, too bad. So אונז האבן געלערנט אין א משנה דף פ ג עמוד ב', אז א מוכר וואס פארקויפט וויין פאר זיין חבר און געפינט אז ס'איז געווארן קאליע ס'איז חומץ, איז א מקח טעות און ביידע קענען חרטה האבן. פארוואס? ווייל יין און חומץ are considered two completely different מינים און ממילא איז א מקח טעות. דא ביי די פאל, די sourness happened שפעטער אין די house of the buyer, קומט אויס דער קונה האט באקומען וויין ווען אזוי ווי מען האט זיך אנגעשמועסט, there's no מקח טעות over here, און ממילא איז אינו חייב באחריותו. נאר ואם ידיע, אויב האט ער שוין א נאמען, ער ווייסט אז שיינו מחמיץ, זיין וויין doesn't last long, it has a very short shelf life, ס'ווערט קאליע יעדעס יאר, צדיק ז' עמוד ב', איז הרי זה מקח טעות, איז עס יא א מקח טעות ווייל ער האט אים געדארפט מודיע זיין אז ס'גייט קאליע ווערן זייער שנעל. אויב האסטו עס געוואוסט פאר דו האסט געקויפט, דעמאלסט האסטו עס accepted, דען איז עס נישט קיין מקח טעות. אויב האסט נישט געוואוסט פארדעם און ס'איז קאליע געווארן זייער שנעל און מ'ווייסט אז ס'ווערט שוין קאליע, אויב אזוי איז עס א מקח טעות. וואס מיינט מען ווייסט? אז ס'הענגט א sign אין זיין store אדער מען ער האט א reputation, it's known, יעדער איינער ווייסט זיין וויין אזוי ווי מילך, ס' last פיר וואכן, ס' last דריי וואכן, ס' last נישט לאנג. נישט זיין specific, ס'מיינט בכלל. זיינע goods, his, דער wine pressure האט א שלעכטע נאמען, זיין somehow, some reason, זיין וויין. האסט דו האסט גארנישט געזאגט, יענער האט געמיינט ער קויפט עס פאר א לאנגע צייט, אויב אזוי איז א מקח טעות. נאר ואם אמר לו, אויב דער מוכר האט געזאגט צו די buyer, צדיק ח' עמוד א', יין מבושם אני מוכר לך, איך וויל האבן וויין, אזוי גוטע וויין, ס' last לאנג אזוי ווי די טייערע וויינען, דעמאלס חייב להעמיד לו, דארף עס last ן עד העצרת ביז שביעית, און טאמער ס'איז קאליע געווארן פארדעם איז ער responsible, וואס עפעס ביז שביעית, ווייל נאך שביעית, די heat קען קאליע מאכן די וויין, so מ'קען נישט פארלאנגען קיין miracle, ס'ליגט אין, ס'נישט געווען קיין refrigerators right, so ס'ליגט אינדרויסן גייט עס קאליע ווערן, ער דארף אים גאראנטירן כאטשיג ביז די hot weather זאל עס קענען last ן. טאמער האט ער געזאגט ואם ישן, איך פארקויף דיך אלטע וויין, וואס מיינט אלטע וויין? ווי אלט? משל אשתקד, מיינט עס פון די פריערדיגע יאר, איין יאר פריער. so דער רשבם לערנט פשט, כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט וואס ס'מיינט, וואס מיינט די ווארט אשתקד? ס'איז עפעס א ראשי תיבות? עפעס א גימטריא? זאגט דער רשבם, ס'איז ראשי תיבות basically א play on words צוזאמגעלייגט, שתא קדמייתא, די פריערדיגע יאר, פון די פאריעריגע שניי, פון די פון פאריאר. so ממילא מיינט עס פון איין יאר פריער. אם ישן, טאמער האט ער געזאגט really like really seasoned וויין, מיינט עס משל שלש שנים, דריי יאר. דאס הייסט, וויין וואס מ'האט געמאכט די פריערדיגע יאר פאר די פאריעריגע, so two years back, און יעצט האלט מען אינמיטן די דריטע יאר, מ'וועט זען אין די גמרא מער information וועגן דעם, ווי לאנג ס'דארף last ן. שלום קעסלער האט געזאגט ער פלעגט זיך גרויס האלטן אז איך בין אזוי ווי אלטע וויין, אז וואס עלטער איך ווער, ווער איך בעסער. האט איינער צוגעקומען און broke his bubble און געזאגט איר sound ביסט אזוי ווי seltzer, וואס עלטער וועפסטו מער. so ס'ווענדט זיך וואסערע products מ'רעדט וועגן, וואסערע products מ'האט. אמר רבי יוסי ברבי חנינא, האט רבי יוסי ברבי חנינא געזאגט לאמיר געדענקען די שיטה ווייל אונז גיימיר האבן צוויי שיטות, לא שנו, ס'איז נישט געלערנט געווארן אין די משנה אז דער מוכר איז נישט responsible טאמער ס'איז קאליע געווארן די וויין, אלא בקנקנים דלוקח, היינט זעמיר צוגעוואוינט מען walk ט ארויס פון די וויין store, קומסט מיט געלט אין טאש און דו walk סט ארויס מיט א bottle אין די הענט, אמאליגע צייטן איז מען אנגעקומען מיט די באטלעך אויכעט, מען האט אנגעפילט די buyer's bottle. אבל, if you don't mind please press mute, אבל בקנקנים דמוכר, ווען מען רעדט וועגן די באטלעך פון די מוכר, אמר ליה, קען דער רוקח זאגן צו די buyer, הא חמרך, והא קנקנך, דא האסטו דיין וויין, דא האסטו דיין באטלעך, ס'איז קאליע געווארן אין דיינע כלים, אויב אזוי you're responsible for the loss, די קאליע געווארענע וויין איז דיינס. פרעגט די גמרא וכי קנקנים דמוכר, who cares אויב ס'איז די באטלעך פון די מוכר, מאי הוי, פארוואס איז דער מוכר responsible, לימא ליה, זאל דער מוכר זאגן צו די buyer, לא איבעי לך לשהויי, האסט נישט געדארפט ארומלאזן אזוי לאנג ליגן דארטן אינדרויסן אין די זון, פארדעם איז עס קאליע געווארן. לאמיר עס picture ן היינטיגע צייטן, imagine איינער קויפט א bottle מילך אין די גראסערי, ער לאזט עס ליגן אינדרויסן אין די הויז, נאך פיר וואכן קומט ער צוריק מיט א bottle cottage cheese, ער זאגט פאר די seller, הא חמרך והא קנקנך, דא האסטו דיין וויין, דא האסטו דיין bottle, געב מיר צוריק די געלט. גייט די seller זאגן, גייט די grocery store זאגן, וואס ווילסטו פון מיר? ער האט דיך געבעטן זאלסט לאזן אינדרויסן פאר פיר וואכן. די זעלבע זאך דא, דער מוכר יין גייט זאגן, פארוואס האסטו געלאזט דיין וויין פאר אזוי לאנג? כ'האב דיך נישט צוגעזאגט א lifetime guarantee ס'וועט קיינמאל נישט ווערן קיין עסיג, whatever איז נארמאל ס'זאל בלייבן פריש איז נארמאל, דו האסט עס איבערגעלאזט צו לאנג it's your problem. למשל, די נעקסטע דריי וואכן גייען מיר מאכן אכצן מאל קידוש מיט כ'ווייס נישט וויפיל מאל הבדלה, ברכת המזון, וואס וואס איז דאס מיין פראבלעם? האסט געהאט גענוג צייט עס צו נוצן under normal circumstances קענסטו נישט האבן קיין טענות. און ס'האט אזא בעל תשובה אנגעהויבן די process פון ווערן פרום און ער האט געוואלט וויסן וויאזוי ס'זעט אויס א היימישע שבת, האט אים די ווייב געזאגט דו האסט עפעס א חסידישע associate, גיי גיי האלט מיט א שבת ביי אים און tell me report back, פיין גייט אהין, די ערשטע זאך קומט אהיים. קידוש אויף א גרויסע כוס, okay, looks pretty good. אביסל שפעטער, ברוינפן צווישן די פיש און די פלייש, amazing. קומט צו די פלייש, ווייטער א כוס טרוקענע וויין. ברכת המזון אויף א כוס. מען גייט צו א שלום זכר, עס טוט זיך א גיסעכץ פון ביר פון אלע זייטן. קידוש אינדערפרי, מען הייבט אן פון פריש. קידוש אין בית מדרש, קידוש אינדערהיים, פיש, פלייש, שלש סעודות, קידוש, מלוה מלכה, הבדלה, ס'איז אזויפיל. ער קומט אהיים און די ווייב פרעגט, נו ווי איז געווען שבת? זאגט ער, איך ווייס נישט וואס ס'איז דארטן פארגעגאנגען, איין זאך איז מיר קלאר געווארן, איך פארשטיי פארוואס זיי drive ן נישט שבת. ס'איז מיר finally קלאר געווארן, ס'איז מיר קלאר געווארן, איך פארשטיי, it's a good decision, well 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 put. Now similar, זאגט די גמרא דא, האסט נישט געדארפט לאזן אזוי לאנג, האסט געהאט plenty צייטן צו מאכן קידוש, ממילא it's your own problem. זאגט די גמרא לא צריכא דאמר ליה ווייל ער זאגט אים, ער האט צוגעלייגט during די sale אז ער קויפט די וויין למקוה ווייל איך דארף עס האבן פאר א תבשיל אריינצולייגן מיט די עסן בשעת'ן קאכן, און געווענליך ווען מ'גיסט עפעס אריין צו קאכן וויין גיסט מען נישט אריין קיין גאנצע barrel, so ס'איז א לאנגע process מען לייגט עס under די sink, ס'ליגט דארטן פאר אפאר וואכן ביז מען גייט עס אויסנוצן, אויב די seller האט עס נאך אלץ פארקויפט מיט די חשבון האט ער געוואוסט אז ס'גייט דארפן לעבן א לאנגע צייט, אויב אזוי איז עס basically אויף זיין אייגענע אחריות. נאר ר' יוסף בר' חנינא האט דא צוגעלייגט פשט אין די משנה צוויי פרטים וואס שטייט נישט אפען אין די משנה. number one, די לוקח האט עס אריינגעלייגט אין זיין אייגענע כלים, לאמיר געדענקען די צוויי points. Number one, ער האט עס אריינגעלייגט אין די buyer's כלים, ער איז געקומען מיט זיין bottle פון דערהיים. Number two, ער האט ארויסגעזאגט בשעת די sale אז ס'איז למקוה פאר א לאנגע צייט, לאמיר געדענקען למקוה מיינט לבישול, ס'גייט last ן פאר אפאר חדשים, און נישט צום טרינקען. פרעגט די גמרא מאי דוחקיה דרבי יוסי ברבי חנינא לאוקמי למתניתין, צוויי זאכן, האסט זיך געקוועטשט דארטן צו לערנען פשט אין די משנה, בקנקנין דלוקח, די bottles are from the buyer, און number two, דאמר ליה למקוה אז ער דארף עס האבן פאר א לאנגע צייט. וואס פעלט דיך אויס ביידע מעשות? לוקמן זעצט עס איין בקנקנין דמוכר, ס'רעדט זיך די באטלעך פון די seller, ודלא אמר ליה למקוה האט נישט געזאגט אז דארפסט האבן פאר א לאנגע צייט, אויב אזוי ס'רעדט זיך די כלים פון די מוכר און ס'רעדט זיך נישט למקוה פארשטיי מיר פארוואס די מוכר איז פטור טאמער לוקח האט עס געלאזט דארטן פאר א לאנגע צייט ביז ס'איז קאליע געווארן. אמר רבא מתניתין קשיתיה, אונזער משנה איז געווען א פראבלעם פאר רבי יוסי ברבי חנינא, דקתני ווייל אונז האבן געלערנט אין די משנה ביי די צווייטע דין, אם ידוע שיינו מחמיץ, אויב מ'ווייסט אז די מוכר'ס וויין doesn't last, ס'ווערט קאליע גאנץ שנעל, הרי זה מקח טעות. אויף דעם איז שווער אמאי לימא ליה זאל די seller זאגן צו די buyer, לא איבעי לך לשהויי האסט נישט געדארפט ארומלאזן. אלא לאו שמע מינה זעסטו לכאורה פון דעם, דאמר ליה ווייל ער האט אים בפירוש אויסגערעדט, למקוה איך דארף עס האבן פאר א לאנגע צייט, אויב אזוי האט ער געהאט א רעכט עס צו לאזן ליגן. שמע מינה האסטו טאקע א גוטע ראיה. So דאס איז די base פון רבי יוסי ברבי חנינא'ס פארשטיין אין די משנה, היות די משנה מוז זיך רעדן ביי וויין וואס מ'דארף האבן פאר בישול, און די מוכר איז פטור פון די אחריות ביי די ערשטע פאל דווקא ווייל די לוקח האט געברענגט זיינע אייגענע כלים זאגט ער he is off the hook. קומט אויס, אויב האט די לוקח האט נישט געזאגט ער דארף עס האבן למקוה, אז אפילו ליגט עס אין די כלים פון די מוכר, אפילו אויב מ'ווייסט זיין וויין גייט קאליע ווערן נאך א שטיק צייט, איז די מוכר נאך אלץ פטור ווייל ער קען זאגן, איך האב געמיינט דו גייסט עס נעמען צו מאכן קידוש תיכף ומיד אין חודש תשרי, פארוואס האסטו עס געשלעפט סאך מער? און טאמער דער לוקח האט געזאגט אז ס'רעדט זיך למקוה, דארף עס איז נאך אלץ אין אחריות פון די מוכר, חוץ טאמער ער האט עס אריינגעלייגט אין זיינע אייגענע כלים פון די לוקח. ווייל אויב מען ווייסט אז די וויין פון די מוכר ווערט קאליע זייער שנעל, איז אפילו אין די כלים פון די לוקח איז נאך אלץ א מקח טעות ווייל ער האט אים געדארפט זאגן my wine doesn't last, you're on your own. נאר פון רבי יוסי ברבי חנינא קומט אויס אז אויב די יין האט מען געקויפט למקוה ולבישול און ס'איז געבליבן אין די באטלעך פון די מוכר, איז די מוכר חייב responsible ווען ס'ווערט קאליע, און ס'האלט מען צדיק ח' עמוד א' אינמיטן די עמוד. זאגט די גמרא, די הלכה פון רבי יוסי ברבי חנינא ופליגא דרב חייא בר יוסף, קריגט זיך מיט רב חייא בר יוסף. דאמר רב חייא בר יוסף, רב חייא בר יוסף האט געזאגט, חמרא מזלא דמריה גרים, די outcome, די destination, די destiny איז די ריכטיגע ווארט, די destiny פון די וויין ווענדט זיך אויף די בעל הבית'ס מעשים, ס'איז א punishment אסאך מאל פאר זיינע עבירות, שנאמר ווייל מען זעט אין א פסוק אין חבקוק, ואף כי היין בוגד גבר יאור וגומר, אין other words, פארוואס טאקע ווערט די וויין בוגד, why does he rebel און ס'ווערט קאליע, ווייל די בעל היין האלט זיך גרויס, ער איז א כבוד שמעקער און ער האלט זיך גרויס, און די אייבערשטער punish ט אויף דעם מידה כנגד מידה, היות ער האלט זיך גרויס מיט מעלות כאילו ער האט עפעס וואס נישט, די זעלבע זאך די וויין, מען מיינט ס'איז וויין but really איז עס עסיג, he finds out it's not what he thought it was. So based אויף דעם האט רבי חייא בר יוסף געלערנט, אונזער משנה רעדט זיך אפילו ווען ער האט געלייגט די וואסער, די וויין, אין די פאס אין די bottles פון די מוכר, און די לוקח האט אויך געזאגט ס'רעדט זיך למקוה, מיט דעם אלעם איז ער פטור, די מוכר איז off the hook פון די אחריות ביי די פאל פון די רישא, ווייל איך גיי זאגן אז די reason פארוואס די וויין איז קאליע געווארן ווענדט זיך אין די מזל פון די לוקח, ער איז יעצט די בעל הבית ממילא פאר דעם איז עס קאליע געווארן. און דוד שמואל האט געזאגט, מיין חברותא רבי דוד שמואל האט געזאגט א beautiful מליצה אויף דעם, נכנס יין יצא סוד, אונז שמועסן מיר יעצט אז די וויין איז א reflection אויף די מעשים פון די owner, די וויין גייט אריין אין דיין כלי, נכנס יין יצא סוד גייט מען אויסגעפינען וואס טוט זיך אין זיין פנימיות, מען וועט אויסגעפינען וואסערע סארט מענטש די מענטש איז טאקע. אמר רב מרי, האי מאן דיהיב, דער מענטש וואס איז א בעל גאווה, אפילו אינשי ביתיה לא מקבל, אפילו זיינע אייגענע family members, זיין ווייב, גייט אים אויך פארשעמען. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, גבר יהיר ולא ינוה, א מענטש וועט זיך גרויס האלטן און ולא ינוה. פרעגט די גמרא די קשיא וואס ראביי פרענקל האט דא געפרעגט, מאי ולא ינוה, וואס מיינט דאס? אז אפילו בנוה שלו, זיין אייגענע הויז, זיינע אייגענע family members גייען אים אויך נישט געבן זיין כבוד וואס ער דארף האבן. און again, דאס איז ווייטער א מידה כנגד מידה, היות ער האט זיך גרויס געהאלטן אויף בריות, אויף אנדערע מענטשן, נישט אזוי ווי ס'פאסט, ווערט ער אויך גייט ער פארלירן דארט וואו ס'קומט אים יא צו האבן שררה צו זיין אין טשארדזש, ווי איז דאס? אפילו אין זיין אייגענע הויז, די די גמרא זאגט אין מגילה, אפילו די שוואכסטע וועבער, אפילו האורג הפחות הוא המושל בביתו, אין זיין אייגענע הויז איז ער בעל הבית, he is in charge, אבער דא האט ער א קנס אז אז ער גייט עס אויך נישט האבן. תשס"ד, אין באבוב האט מען געמאכט א יום עיון פאר אברכים פאר נייע אינגעלייטלעך, מען האט געברענגט speakers און snacks אין די הויז, שלום בית, פארשידענע זאכן, רבי חיים שיע דער סאטמארער רב איז געקומען געבן א דרשה דעמאלס, האט ער גערעדט וועגן שלום בית, האט ער ארויסגעברענגט אז ס'איז געקומען צו אים א couple מען האט זיך געקריגט, און די אינגערמאן האט געטענה'ט אויף certain מעשה וואס די פרוי האט געטון, ס'איז געווען שלא לכבודו, ס'האט נישט געפאסט, she did something that's embarrassing, זי האט מיך אמת'דיג פארשעמט, און די אינגערמאן האט אריינגעארבעט און ער האט איבערגעזאגט א ווארט פון א רמב"ם, דער רמב"ם זאגט אז א חי אז די פרוי איז מחיוב משמש צו זיין איר מאן אזוי ווי א קעניג, ער שרייט, אזוי איז מען מכבד א קעניג? זאגט רבי חיים שיע, based אויף וויאזוי דער אינגערמאן האט אויסגעזען, איך ווייס נישט וויפיל רמב"ם'ס ער האט געקענט, דער רמב"ם איז עפעס געווען א געוואלדיגער בקי, האט ער צוגעלייגט, אז מ'איז מכבד די פרוי ווי א מלכה, קען מען expect ן אז דער מאן זאל זיין אזוי ווי א מלך, דו treat סט זי אזוי ווי א שמאטע, דו ווילסט זיין א מלך, it's not gonna work, ain't gonna happen on Saturday. אמר רב יהודה אמר רב, כל המתגאה, כל המתגאה בטלית של תלמיד חכם, איינער וואס טוט זיך אן מיט א טלית פון א תלמיד חכם, so די טלית פון א תלמיד חכם, די אמאליגע pictures פון די story books ווייזן די די רעזשוואלקע לאמיר עס רופן די outside בגד איז גאנץ לאנג, אונטער דעם איז דא אזוי ווי די בעקישע וואס שטעקט זיך ארויס א טפח, אזוי זענען די rabbis געגאנגען, דאס איז געווען די official עקסטרע צניעות'דיגע בגד, דאס איז געווען א real רעבישע רעבישע מלבוש, so איינער וואס קומט זיך נישט און ער טוט זיך זיי אזוי אן, איז אזוי ווי א בעל גאווה, אנדערע זאגן אז מ'רעדט וועגן די שטריימל, די הוט אויפן קאפ, עפעס א רעבישע זאך, so לכאורה היינטיגע צייטן וואלט מען עס מסביר געווען מיט א קאלפיק און א געפארבטע בעקישע, און פאר our English speaking brethren, א פראק מיט א האמבורג, ווייסט אזא סארט combination וואס יענער האט זיך אנגעטון based אויף די צוויי פשטים איז דאס פשט פון די בגד פון א תלמיד חכם. פארוואס ווי זעה איך דאס? ווייל כתיב הכא ס'שטייט דא לגבי די מענטש וואס האלט זיך גרויס ולא ינוה, ער גייט ס'גייט ולא ינוה, וכתיב התם שטייט ביי די שירת הים אל נוה קדשך, so דאס איז די וואוינונג פון די אייבערשטער, so די לשון נוה וואס שטייט דא אויך רעדט מען אויך די כבוד פון די אייבערשטער, און ס'קען נישט ארבעטן צוזאמען, חזל זאגן א בעל הגאווה אמר הקדוש ברוך הוא אין אני והוא סוטה ה' עמוד א', אין אני והוא יכולין לדור בעולם, מען קען נישט וואוינען צוזאמען, די פסוק זאגט, גבה עיניים מרחב לבב, אותו לא אוכל, איך קען נישט ארבעטן מיט דעם זאגט די מהרש"א, אויב אזוי פאר דעם קען עס נישט ארבעטן צוזאמען מיט די אייבערשטער. אמר רבא, האי מאן דזבין ליה חביתא דחמרא לחנוואה, איינער וואס פארקויפט זיין פלאש וויין, ער נעמט א גאנצע barrel פון וויין, אדעתא לסביעיה אז די store owner זאל עס פארקויפן צוביסלעך, so לכאורה רעדט מען היינט רופט מען עס consignment, right? דו צאלסט נאכדעם as it sells גייסטו באצאלן, טאמער ס'ווערט נישט פארקויפט באקומסטו גארנישט אזוי ווי די צייטונגען אינדרויסן מאנטאג אינדערפרי, די distributor pick ט עס אויף, whatever, די flowers, די sourdough חלה וואס בלייבט איבער ביז פרייטאג צונאכטס, whatever it is ביי די יין המשמש, די אלע סארט זאכן איז אויף consignment, ס'פארקויפט זיך נישט ארבעט נישט אין diamonds איז דא ווארט א memo, מען sign ט א paper, you don't sell it yet, דו שרייבסט אבער א צעטל ביסט שולדיג די diamond, if it sells, you pay him, if it doesn't sell, you don't sell. די זעלבע זאך מיט די וויין דא, ער געבט אים די וויין, ער זאל עס פארקויפן צוביסלעך, האט א קרעטשמע, as you sell, it's gonna go, the price will be adjusted אזויפיל אז מיך דארפן באצאלן. נאר מען האלט אינמיטן די distribution, האט עס גענומען פאר א חודש, מען האלט פיר וואכן אריין, ותקיף א פלגא או א תילתא, ס'איז קאליע געווארן, ס'איז געווארן חומץ ווען מען האלט א האלב אריין אדער א פערטל אריין, איז דינא הוא דמקבל לה מיניה. די בעל היין דארף צוריק באקומען די פארשימלטע וויין, דער וואס האט געברענגט די וויין גייט אהיים נעמען די garbage, ער קען נישט מאנען פון די store owner זאלן באצאלן, פארוואס? ווייל ווילאנג די sale איז נישט געווען final, since די transaction wasn't closed ווייל ס'איז אויף consignment, אויב אזוי ליגט עס נאך אין זיין פאס, ס'איז נאך אין די בעל היין'ס פאס, נישט די store owner, די בעל היין פון פריער, אויב אזוי it's his loss, דארף ער עסן די שימל. זאגט די גמרא ולא אמרן, דאס איז נאר געזאגט געווארן אלא דלא שני בוורזא. אויב דער store owner האט נישט גע change ט די פלאץ פון די faucet, לאמיר זאגן ס'איז געווען אויבן, ער האט עס אראפגערוקט אונטן, דעמאלסט איז עס נאך אויף די אלטע באלבוס'ס חשבון. אבל שנה בבעזה, איינמאל עס געפאטשקעט, לא איז די בעל היין נישט שולדיג, נאר די חנווני גייט דארפן באצאלן די דמי היין, ווייל ער קען זאגן, דורך דעם וואס דו האסט עס ארומגערוקט, דאס האט עס קאליע געמאכט, האסט ארומגערוקט די faucet, דאס האט קאליע געמאכט די וויין, איז עס דיין responsibility. אבל לא אמרן נאך א restriction, אלא דלא מטא יומא דשוקא, ס'נאך נישט אנגעקומען די מארק טאג, אבל מטא יומא דשוקא, and you are nowhere to be found, דער store owner האט זיך נישט געדרייט אין געשעפט פונקט יענע טאג, לא, דאמאלס קענסטו עס נישט return ען, האסט פושע געווען, האסט געדארפט ארויסנעמען, ער איז געגאנגען שלאפן די טאג פון די market day, אויב אזוי פארדעם איז עס קאליע געווארן, you snooze you lose, אזוי ווי אין טאראנטא די donut store מאכט זיך צו ביי חצות חנוכה, ווייל ס'איז חנוכה פאר אים אויכעט, so איז דא א certain טאג ווען מ'דארף זיין אפען, ס'איז די מארק טאג דארפסטו זיין דארט און פארקויפן, טאמער נישט, it's your own responsibility and you'll take the loss. He's still closed you mean חנוכה? But he still didn't change, he still closed on חנוכה as well, ער האט א מסורה. Cash only אדער Zelle, קענסט אויך שיקן Zelle, און טאמער דו שיקסט מיט אמעריקאנער געלט, charge ט ער דיך אמעריקאנער דאלערס, ער קען נישט מאכן קיין חשבונות פון די Canadian dollar versus American, you pay with American, you get charged with American. ואמר רבא, basically עס קאסט בערך 13 דאלער א donut. ואמר רבא, האי מאן דקביל חמרא, איינער וואס האט מקבל געווען וויין פון זיין חבר based אויף די פרייז פון וויין וואס גייט זיין אין יענע שטאט, דו גיי אהין, פאר צו יהפוץ, נעם מיין וויין פלאש און מ'עט זיך פארקויפן דארטן. נאר די גמרא, אונז האבן שוין געהאט אין איזהו נשך, to avoid ריבית issues איז עס האלב א מלווה האלב א פיקדון, let's not go into details, אז Rabbi בורנסטין איז געפארן דורך דעם און געזאגט we spoke about it over there, we'll take that shortcut and move on as well. So אדעתא דממטי ליה לפרוותא דוויל שפט, האט אים געזאגט נעם עס דארט צו די ווייטע שטאט, דארט פארקויפט מען וויין זייער טייער, דארט זאלסטו עס פארקויפן. ואדמטי התם זל, פאר איז נאך אנגעקומען צו יענע שטאט ווי מען האט זיך אנגעשמועסט, די פרייז drop ט פון נאך ווייניגער פון וויפיל ער האט עס מקבל געווען, דינא הוא דמקבל ליה, די בעל היין דארף נעמען אויף זיך די גאנצע loss, פארוואס? ווייל דו האסט אים געזאגט ער קען עס נישט פארקויפן ביז דו גייסט אנקומען דארטן, so די reason ער האט נישט פארקויפט ביז יעצט איז ווייל דו האסט אים אזוי געהייסן, קענסטו נישט האבן קיין טענות צו אים. איבעיא להו האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה, וואס וועט זיין די הלכה, הוה חלי, פאר ער קומט אן דארטן צו לבל שפט, צו דער שטאט ווי ער האט אים געהייסן, איז עס קאליע געווארן, מאי וואס איז דעמאלס די הלכה, איז אויך די בעל היין gonna eat the whole loss, אדער מען גייט עס split ן מיט דער שליח וואס איז כמו א שותף. אמר ליה רב הלל לרב אשי, האט רב הלל געזאגט צו רב אשי, כי הוינן בי רב כהנא, ווען איך בין געווען אין בית מדרש פון רב כהנא, אמר לן האט אונז געזאגט לגבי די שאלה אז חלה, טאמער ס'איז געווארן חומץ, די בעל היין לא איז נישט responsible פאר די גאנצע loss, נאר מען גייט עס split ן מיט דער שליח מיט דער שותף, ער זאל אויך נעמען די loss. פארוואס? ווייל די וויין באלאנגט צו ביידע. אויב אזוי, די מזל פון ביידע האט גורם געווען אז ס'זאל קאליע ווערן, אזוי ווי רב חייא בר יוסף האט געזאגט ווען ער האט מסביר געווען די משנה, איז דלא כרבי יוסי ברבי חנינא, ווייל רבי יוסי ברבי חנינא האט געהאלטן אז איינער פארקויפט דער פארקויפער פון די וויין, ער נעמט אחריות פון די וויין וואס איז קאליע געווארן, מען blame ט נישט די קלקול און די מזל פון די buyer. אויב אזוי, ס'קאליע געווארן די וויין, ס'איז געווארן חומץ, איז די גאנצע אחריות אויף די בעל היין, און ער גייט נעמען די גאנצע loss ווייל ס'איז עסיג געווארן. ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אפילו חלה, אפילו אויב ס'איז געווארן עסיג נמי מקבל, דארף די owner פון די וויין, די שליח, די משלח לאמיר אים רופן, נעמען די גאנצע loss. כמאן, ווייל ווי וועמען האלט ער? כרבי יוסי ברבי חנינא, אז ער לייגט די גאנצע אחריות אויף די מוכר. ווייל די רשב"ם שרייבט אז להלכה למעשה געפעלט אים מער אזוי ווי רבי חייא בר יוסף אז די מזליה דגברא גרים, די buyer's מזל האט עס גורם געווען so דער מקבל גייט אויך split ן די loss. ס'איז אינטערסאנט אבער דער רמב"ם פסק'נט אזוי ווי רבי יוסי ברבי חנינא אז די גאנצע loss איז אויף די בעל היין אויף די שיכור נישט אויף די שליח. געשטאנען די משנה, טאמער די מוכר זאגט צו די לוקח יין ישן אני מוכר לך, דארף עס זיין משל אשתקד פון די פאריעריגע סחורה. נאר טאמער האט ער געזאגט יין מיושן, דארף ער אים געבן פון 3 יאר. צדיק ח' עמוד ב', תנא האט מען געלערנט אין א ברייתא, אויב ווען ער האט געזאגט יין מיושן האט ער אים געגעבן פון פאר 2 יאר, מישן והולך דארף עס ווייטער גיין און ווייטער לעבן די דריטע יאר עד החג ביז סוכות אן ס'זאל קאליע ווערן. טאמער איז אבער קאליע געווארן פאר סוכות, איז עס נאך אלץ אן די responsibility אן די tab אוו די מוכר. די reason אויף דעם איז ווייל די ווארט מיושן מיינט דריי season, דריי גאנצע יארן. נאר דאס ארבעט נאר ווען הייבט מען אן צו מאכן וויין? סוכות צייט. דעמאלסט ענדיגט זיך די 3 יאר, so דארף עס זיין גוט גענוג ביז 3 יאר. ר' דוד שמיל די אונזער חברותא האט נאכגעזאגט בשם א משגיח כשרות, ער trust זייער שטארק רב אורבאך, רב אורבאך איז א בעל מכשיר אין לעיקוואוד, א גרויסע מומחה, ער מיינט, ער האט געזאגט ער מיינט ס'איז Rabbi לעיקוואוד, Rabbi אורבאך פון לעיקוואוד, אז ביי וויין, מען קויפט וויין פון פארשידענע פלעצער, פון ספעין, פון פראנקרייך, דארף מען זיין זייער זייער careful מיט די משגיח, מיט די בעל מכשיר, פארוואס? זעהן מיר אז עס דארף זיין א משגיח א גאנצע צייט, א משגיח תמידי, די season פון די וויין, האבן מיר יעצט געשמועסט דא, איז סוכות צייט, און. דער משגיח דארף דארט זיין literally 24/7, ווייל למשל, אויב ס'דא א ריזיגע vat, יא איך ווייס נישט וויפיל הונדרעט gallon, די faucet איז אפן, און מען מאכט עס צוריק צו, הייסט עס אז דו האסט מעמיד געווען די וויין, ווייל טאמער דו מאכסט עס נישט צו וואלט עס ארויסגערינען, so דו האסט יעצט געטון א real מלאכה מיט די וויין ממש, טאמער האט עס א גוי געטון איז עס יין נסך, you have a real problem אויף יין נסך, אבער לאמיר געדענקען ווער זענען געווענליך מענטשן וואס זענען available צו זיין אויף אזא high holiday season, תשרי, ראש השנה, יום כיפור, סוכות, זיין אוועק פון די משפחה און זיין אויף אזא מצב, געווענליך איז מענטשן וואס זענען נישט אזוי פון די highest level, לאמיר האפן זענען ערליכע בחורים, let's call whatever it is, געווענליך צובראכענע מענטשן, מיט פארשידענע שוועריקייטן, האפנטליך זענען זיי ערליכע אידן, but at least מען דארף זיכער מאכן אז ס'זאל זיין א גוטע בעל מכשיר וואס זאל אכטונג געבן אויף די סארט וויין, אז מען זעט א השגחה א bottle פון וויין פון פראנקרייך, be careful וואס דו קויפסט. די שיעור איז אן עידוד שיעור תורה. פון רבי אורח? האסט נישט? יא. געוואלדיג! thank you רב שמחה. so אונז האמיר דא די שוחט מיט די בעל היין און די מארגן שיעורים. amazing! המוכר מקום לחבירו. איינער פארקויפט א שטיקעלע property צו מאכן א הויז דארטן. now בשעת די מכירה האט ער נישט גערעדט אזוי exactly די size פון די הויז וואס ער גייט דארטן בויען. so טאמער איינער complaint אז ער האט א קליינע דירה כ'האב נישט פארשטאנען וויאזוי איז מעגליך ס'האט געוואוינט אזויפיל טויזענטער מיליאנען מענטשן אין ירושלים, נאך דער משנה פארשטיי איך שוין אלעס. וכן המקבל מקום לחבירו לעשות לו, ער האט אים געהייערט אלס א contractor ער זאל אים בויען א הויז, אדער בית חתנות לבנו, צו בויען א דירה'לע פאר זיין זון אויף נאך די חתונה, מ'וועט באלד זען אין די גמרא exactly וואס דאס מיינט, basically ס'מיינט אז אויף די property האט מען געבויט הייזקעלעך פאר די נייע couple ווען ער האט געהאט די זון, ובית אלמנות לבתו, טאמער די טאכטער רחמנא לצלן איז געווארן א אלמנה, in other words, זי האט געוואוינט ביי איר מאן, now אז די מאן איז נפטר געווארן, קומט זי צוריק, האט מען אויך געבויט אזא קליינע דירה'לע אויף די טאטע'ס property, איז class much smaller than, I mean the size of a studio bathroom, בונה ארבע אמות על שש, 6 אמות by 4, so that's basically 8 by 12 feet to make numbers easier, very very small. יא, האפענטליך. אן די ווייב inside. now, ביי די פאל ווען ער פארקויפט אים א פלאץ צו בויען א בית חתנות אדער בית אלמנות, דארף ער אים בויען. וואס? אזוי ווי די דירות אין מאנסי. יא. דברי רבי עקיבא. דער רבי ישמעאל אומר, רבי ישמעאל'ס response איז, רבית בקר היא זו. דאס איז גוט, דאס איז נישט קיין בית חתנות, א בית אלמנות, דאס איז א די size פאר א שטאל פון בהמות. so basically ער האט נישט געוואוסט פון די דירות אין וויליאמסבורג. obviously. רבי ישמעאל didn't know about it. it's pretty big over there. מ'קען נאך, מ'קען עס נאך sub ן און אריין דינגען א צווייטן דארטן אין וויליאמסבורג ביי די sizes. so. האט ער נישט געוואוסט פון בהמות זענען דארט. so ס'איז גאר גאר קליין, איז שוין. now, זאגט די משנה ווייטער, מ'וועט באלד זען די details ווער זאגט וואס, הרוצה לעשות רפת בקר, איינער וואס וויל בויען א שטאל, בונה ארבע אמות על שש. זאגט די משנה ווייטער, איינער נעמט זיך אן בית קטן, א קליין הייזקעלע, די minimal amount, בית סתם, ער זאגט נישט, ער זאגט בית סתם מיינט עס די קלענסטע וואס מ'קען justify ען it should be accepted, איז עס שש על שמונה, 6 אויף 8, so דאס איז אביסל גרעסער ווי פריער, right? פריער האבן געהאט 4 על 6, this is one step bigger. טאמער לייגט איר צו גדול, like a real luxury apartment, 8 על 10, שוין 8 ביי 10. טרקלין א פאלאץ, 10 על 10, איז 10 by 10. אמות, ביסט גערעכט, so 20 by 20, ביסט גערעכט, וואס איז טאקע, ס'איז טאקע, אויף דעם ליגט עס א טרקלין, א פאלאץ, מ'קען ארייננעמען געסט מיט די גאנצע משפחות, די ווייב מיט די שוועסטער מיט די גאנצע משפחה. נא רימוי, ווי הויעך דארף עס זיין? רימוי, ווי הויעך דארפן each פון די הייזער זיין? כחצי אורכו וכחצי רחבו, whatever די שיעור איז, האלב פון די ברייט ביי די height. so למשל, די בית חתנות דארף זיין 5 אמות, פארוואס? 4 by 6 איז 10, divided by 2 איז 5, דארף זיין הויעך 5 אמות. די הויעך א בית קטן, האבן מיר געשמועסט איז א בית סתם, איז 7 אמות. וואס איז אבער 7 אמות? ווייל ס'איז 6 plus 8 איז 14, divided by 2 איז 7. א גרויסע הויז איז 9 אמות. פארוואס? 8 by 10, 8 plus 10 איז 18, divided by 2 איז 9. א טרקלין איז 10 אמות, ווייל 10 plus 10 איז 20, divided by 2 איז 10. ראיה לדבר, מ'וועט זען ווער זאגט דאס, רבי שמעון בן גמליאל אומר, כבנין ההיכל, אזוי ווי די היכל אין בית המקדש. ס'איז געווען הויעך, ס'איז געווען לאנג 40 אמות, ס'איז געווען ברייט 20 אמות, און די height איז געווען האלב פון דעם, 60, האלב פון 60 איז 30, so זעהן מיר אז די שיעור פון די הויעכקייט און די לענג איז האלב פון דעם. פרעגט די גמרא, למה לי למיתנא בית חתנות לבנו, ובית אלמנות לבתו? Why are you going specific gendering, you're splitting hairs over here, פארוואס לייגסטו צו די עקסטרע ווערטער? ליתני זאל מען זאגן, בית חתנות לבנו ולבתו, ער געבויט א דירה'לע פאר זיין זון אדער זיין טאכטער, ובית אלמנות לבנו ולבתו, whenever חס ושלום they become single, זאלן זיי קענען צוריק קומען. זאגט די גמרא, מילתא ואגב אורחיה קא משמע לן, די תנא לאזט אונז הערן א אינטערעסאנטע זאך, זאלסט וויסן, דלא דרכא דחתנא למידר בי חמוה, ס'איז נישט גוט א איידעם זאל וואוינען דארטן ביי די שווער. די גמרא זאגט אין פסחים, ברענגט ער דארטן רבי יהושע בן לוי'ס ווערטער בשם אנשי ירושלים, אז א מענטש זאל וואטשן זיין פרוי פון די ערשטע איידעם. so איין אמורא זאגט דארטן דאס מיינט אז מען דארף מורא האבן אז די פרוי גייט זיין אזוי excited פאר די איידעם she's gonna waste all his money on him, be careful he's gonna use the she's gonna use the credit card for your first איידעם a lot, זיי careful אז עס זאל נישט זיין צו נאנט צו די שוויגער. די צווייטע זאגט פשוט א שאלה פון א דבר ערווה אז עס זאל נישט צוקומען צו קיין עבירה. און די גמרא זאגט ביידע זאכן זענען אמת. מען האט נישט מילא פאר די ביידע reasons האבן זיך געפירט אז די איידעמער האבן נישט געוואוינט נאנט צו די שווער, אלץ והייתם נקיים מה' ומישראל. די גמרא זאגט דארטן די פראבלעם איז נאר וועגן די ערשטע איידעם, but really די דין איז פאר אלע איידעמער, ווייל אבער פון די ערשטע דארף מען זיין די מערסטע די מערסטע careful. so ממילא פאר דעם כאפ איך אן דווקא בית חתנות לבתו, ווייל ס'איז נישט נארמאל אז די טאכטער פון א מענטש זאל וואוינען נאנט מיט איר מאן ביי די טאטע'ס הויז. פאר דעם כאפט מען אן בית חתנות לבנו. די זעלבע reason אויך בית אלמנות לבתו, ווייל זי גייט אוועקקומען פון איר שווער'ס הויז ווי זי געוואוינט מיט איר מאן און צוריקקומען צו דעם טאטן. כדכתיב אזוי ווי שטייט א פסוק בספר בן סירא, so דער בן סירא איז א very controversial ספר, די גמרא זאגט אז די גמרא quote עס אסאך מאל אבער מ'זעט מ'האט עס באהאלטן מ'האט נישט געוואלט מ'זאל עוסק זיין דערין, ס'דא אסאך דברים בטלים ס'דא משלים דארטן, it's controversial טאמער מ'האט עס accepted, די גמרא ברענגט אבער צו גוטע points פון דארט וואס מ'קען זיך אויסלערנען וויאזוי זיך אויפצופירן, דרך ארץ האט מען יא accepted, so בן סירא שרייבט דארטן, הכל שקלתי בכף מאזניים, I put many things on the scale, ולא מצאתי קל מסובין, די lightest זאך וואס כ'האב געטראפן איז סובין, דאס איז די שאלעכץ פון קערעלעך פון ווייץ, דאס איז די lightest זאך. וקל מסובין, און נאך לייטער פון דעם, איז חתן הדר בבית חמיו, א חתן וואס וואוינט אין זיין שווער'ס הויז. אין other words, סובין איז די שוואכסטע זאך צווישן אלע גשמיות'דיגע זאכן. but אין די הנהגה פון א מענטש איז דא עפעס ערגער, איינער וואס וואוינט ביי זיין שוויגער. וקל מחתן אפילו לייכטער פון דעם איז אורח מכניס אורח, א guest וואס invite א צווייטע guest זאל קומען צו זיין הויז, that's even worse, ווייל ס'איז גענוג אז דו אליינס benefits פון דיין גאסט געבער, ברענג נישט זיי נישט קיין ברייט אויף יענעמ'ס חשבון, און די ראשונים זענען מסביר אז ווען דו ברענגסט אריין א צווייטע גאסט, ווען ער ברענגט אריין איין גאסט, דער owner ברענגט אריין א גאסט, ווייסט ער ווייסט וויאזוי צו deal ן מיט אים, ער ווייסט וויאזוי אים אריינצולאזן ארויסצולאזן, אבער ווען ער ברענגט אריין א צווייטע ווייסט ער נישט, ער שעמט זיך פון דער נייער גאסט, ממילא קען ער אים נישט אוועקשטופן, ער קען זיך נישט קיין עצה געבן מיט אים, און ממילא האסטו געטון א terrible עוולה ווען דו ברענגסט אריין א צווייטע גאסט. וקל מאורח, איינער וואס איז ערגער ווי דער וואס ברענגט אריין א גאסט בשעת ער איז א גאסט, משיב דבר בטרם ישמעו, ער ענטפערט א שאלה פאר ער הערט נאך די שאלה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, משיב דבר בטרם ישמעו, איוולת היא לו, ס'זעט אויס אזוי ווי ער איז א נאר הכלימו און ער זאל זיך שעמען, so ס'איז א גסות, ס'איז א איוולת, א נארישקייט, ענטפערט פאר די חכמה, און נישט נאר דאס, נאר צום סוף גייט ער נאך באקומען כלימה, ער גייט נאך ווערן פארשעמט ווייל ער גייט נישט וויסן די שאלה, ער מיינט ער ווייסט די שאלה, but really גייט ער ענטפערן נישט ריכטיג, עט ער בלייבן א גרויסע נאר. Yes, that's יא, זייער גרינג, ס'איז די געשמאקסטע הנאה איז ווען א פאר גאליציאנער איז צו טיילן יענעמ'ס געלט, פאר די reason, ס'איז ס'טוט נישט וויי, דער גאסט ברענגט אריין א צווייטן צו זיין הויז, why not? ס'דא א ספר ארזי הלבנון פון רבי מיילעך לוזר עהרנבערג, רבי מיילעך לוזר עהרנבערג איז געווען א גאליציאנער באבובער איד, גאר א קלוגע איד, ער האט גע sponsored, ער האט ערלעדיגט די papers פאר די רוסלאנד וועלכע צו קומען קיין אמעריקע, בקיצור ס'דא א געשריבן א גאנצע ספר, ברענגט ער אז ער האט געהערט פון די גבאי פון קדושת ציון רבי שייע ניימאן, איז געהארגעט געווארן די מלחמה זאל זיין לנשמתו, אז אמאל איז אין קרעניץ האט דער קדושת ציון געטראפן ר' מאיר שפירא, און זיי האבן געשמועסט בדברי תורה, so ר' מאיר האט געפרעגט יעקב אבינו פאר איז אוועקגעפארן, פאר איז אוועקגעגאנגען פון לבן, האט יעקב געזאגט הבו לי את אשתי ואבוא אליה, געב מיך מיין פרוי איך וועל וואוינען מיט איר, און רש"י זאגט אפילו קל שבקלים אינו אומר כן, וואסערע סארט לשון איז דאס? זאגט רש"י, להעמיד דורות אומר כן, ער געוואלט אוועקשטעלן דורות, און ממילא פאר דעם האט ער געזאגט די לשון. האט ר' מאיר געפרעגט, נאך אלץ, די לשון קל שבקלים איז א interesting לשון, ער האט געדארפט זאגן פחות שבפחותים, די שוואכסטע פון די סחורה האט געברענגט, רעדט נישט אזוי, וואס עפעס האט גענוצט די ווערטער קל שבקלים? ס'האט קדושת ציון תיכף געענטפערט based אויף די גמרא, די גמרא זאגט דא די lightest thing איז סובין, לייטער פון דעם איז חתן הדר בבית חמיו, יעקב אבינו האט יעצט געוואוינט 21 יאר בבית חמיו, האט אים אנגערופן דער קל שבקלים ווייל ער האט מקיים געווען די גמרא, ער איז געווען דער קל שבקלים. ר' מאיר איז געווען, ער איז ארויס פון די כלים אויף די spontaneous response, האט געזאגט, באבובער רבי, וואס בלייבט מיך נאך אויף, וואס האסטו מיך איבערגעלאזט פאר מיר צו טון, דו שטעלסט אויף ישיבות אין גאליציע, ביסט א פה מפיק מרגליות, למה זה אנכי, ווער דארף מיך האבן, I'm out of a job, כ'האב נישט וואס צו טון. On that note, let's move on. דארט איז געשטאנען די משנה רבי ישמעאל אומר, רפת בקר היא לו. ס'איז נישט קיין בית חתנות, ס'איז נישט קיין בית אלמנות, ס'איז א tiny שטאל פון בהמות. הרוצה לעשות רפת בקר, בונה ארבע אמות על שש. So די גמרא try ט צו פארשטיין ווער האט געזאגט די statement, ווער האט געזאגט הרוצה לעשות רפת בקר זאל בויען אויף די size? מאן קתני לה. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז רבי ישמעאל קתני לה, part פון זיין טענה צו רבי עקיבא האט ער געזאגט דאס איז א שטאל פון בהמות. ואיכא דאמרי רבי עקיבא קתני לה אז רבי עקיבא האט עס געענטפערט אויף א תשובה צו רבי ישמעאל. און די גמרא איז מסביר. איכא דאמרי רבי עקיבא קתני לה והכי קאמר אזוי האט ער געמיינט צו זאגן. אף על פי שרפת בקר היא, even though איך בין מודה this is the minimal living size, really איז עס א שטאל פון בהמות, אבער פעמים שאדם עושה דירתו איז דא אמאל מענטשן וואס טוען עס און מאכן א דירה כרפת בקר, דער חתן כלה די ערשטע חודש איז א studio apartment, it's a furnished apartment, it's good enough, ס'גייט אים נישט אן אז ס'איז אזוי קליין, אדער די טאכטער קומט צוריק suddenly דער מאן איז רחמנא לצלן נפטר געווארן, אויך נישט געפערליך, געט ער זי אזא סארט שטוב. ואיכא דאמרי רבי ישמעאל קתני לה, אז רבי ישמעאל האט דאס גענוצט אלס א המשך צו די טענה, והכי קאמר אזוי האט ער געזאגט. פארוואס איז ד' על שש איז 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 נאר אזוי ווי א שטאל פון בהמות שהרוצה לעשות רפת בקר עושה ארבע אמות על שש, so ס'איז part פון זיין טענה פון רבי עקיבא, ער זאגט אזא הויז פון די סארט size איז really פאר א שטאל פאר בהמות it's not for human consumption. פארשטאנען די משנה, אבער ער וויל מאכן טרקלין, א פאלאץ בויט ער עשר על עשר. מאי טרקלין? זאגט די גמרא כיפסה בי ורדות, אזא בודקעלע, אזא אוהל צווישן די roses, וואס מען האט געמאכט דארטן צו פארברענגען אינדרויסן, ס'איז געווען שיינע שיינע זאכן דארטן, but די שרים האבן אזוי געוואוינט, האבן זיך געזעצט דארטן אינמיטן טאג, they smoked their pipe over there, אבער נישט, ס'איז א שיינקייט, א gazebo יא, אבער ס'איז א luxury product, נישט קיין פלאץ ווי מען האט געוואוינט. תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, די קנטר איז שתים עשרה על שתים עשרה, א קנטר ווען אויב האט זיך אונטערגענומען צו בויען א קנטר דארף ער בויען 12 by 12, מאי קנטר? תרביץ אפדני אזא גרויסע חצר פון פאלאצן, די שרים האבן זיך געפירט צו האבן לעבן די פאלאץ האבן זיי געהאט אזא outhouse ווי זיי האבן דארטן פארברענגט, זיי האבן דארטן אז בשעת מען האט געוואשן די floors ווייל מ'האט געוואלט די שטויב זאל ווערן זאל אראפגיין מיט די וואסער און ארויסגעגאנגען אין די צווייטע פאלאץ, so ווען מ'גיסט דארטן די וואסער פאר די שטויב רופט מען עס רובץ, יתרבץ, מ'האט עס געגאסן, פאר דעם רופט מען עס אן א תרביץ, תרביץ אפדנא. רומו האבן געשמועסט די הויעכקייט דארף זיין כחצי ארכו וכחצי רחבו. ראי' לדבר, רבי שמעון בן גמליאל אומר כבנין ההיכל, אזוי ווי די size פון די היכל פון די בית המקדש געווען האלב פון די ברייט און די לענג איז געווען די הויעכקייט. זאגט די גמרא ראי' לדבר, די זאך וואס האבן מיר יעצט געשמועסט, די statement, מאן קתני לה, ווער האט דאס געזאגט? נו, ווען ס'וואלט געשטאנען אין די משנה, ר' שמעון בן גמליאל אומר, ראי' לדבר כבנין ההיכל, וואלט מען פארשטאנען די בעל המימרא איז ר' שמעון בן גמליאל, ער האט געזאגט די גאנצע statement. But די משנה האט גע change ט די סדר, ער הייבט אן ראי' לדבר, פאר ער זאגט ר' שמעון בן גמליאל. So, ווער זאגט די statement? זאגט די גמרא, איכא דאמרי רבי שמעון בן גמליאל קתני לה, והכי קאמר ראיה לדבר מנין, וויאזוי ווייסט מען אז דאס איז די וועג וויאזוי מען measure ט? אויף דעם אמר רבי שמעון בן גמליאל, הכל כבנין ההיכל אז מען לערנט עס ארויס פון די היכל. ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז תנא קמא קתני לה, די תנא קמא האט עס געזאגט. אין other words, די תנא קמא האט געזאגט ראיה לדבר. ער האט געוואלט ברענגען די מידת ההיכל אלס א ראיה אז די size דארף זיין האלב פון די לענג און האלב פון די ברייט. ורבי שמעון בן גמליאל האט אריינגעהאקט אינמיטן, דו זאגסט כבנין ההיכל? אסמויי קא מתמה, ער האט זיך געוואונדערט, really? דו לערנסט ארויס פון דארטן? והכי קאמר ליה, אזוי האט רבי שמעון בן גמליאל געזאגט צו די תנא קמא. ראיה? מנין? פון ווי נעמסטו? מבנין ההיכל? דו זאגסט מיר דו לערנסט ארויס פון די היכל? אטו כולי עלמא כבנין היכל עבדי, יעדע איינער בויט עפעס אזוי ווי די size פון די בית המקדש, דווקא אין די בית המקדש האט עס א הויעכקייט און דארף זיין האלב פון די לענג און האלב פון די ברייט, אבער רעגולער בנינים ווער זאגט ס'דארף זיין אזוי הויעך? So האמיר צוויי מהלכים ווער ס'האט געזאגט די statement. תניא האט מען געלערנט אין א ברייתא, אחרים אומרים, רומו כקורותיו, די הויעכקייט דארף זיין אזוי ברייט, אזוי לאנג ווי די beams וואס האלטן די דאך. גייט די גמרא ולימא זאג, רומו כרחבו, זאג אז די הויעכקייט זאל זיין אזוי ווי די ברייט, ווייל די געווענליך די beams זענען אזוי ברייט ווי די הויז, רעד אפען. זאגט די גמרא איבעית אימא, וואס זאל איך זאגן א תירוץ אז עס האט אנגעכאפט דווקא די size פון די beams, ווייל ביתא מעילאי רווח, ווען מען בויט א הויז, לאמיר געדענקן די אמאליגע וועג וויאזוי מען האט געבויט הייזער, אויף די bottom האט מען געלייגט גרויסע שטיינער, און וואס העכער האט מען געלייגט שמאלערע שטיינער, think about די כותל המערבי, אונטן דא גאר ברייטע שטיינער, און וואס העכער מען גייט ווערט עס קלענערע שטיינער, so די inside פון די הויז וואס העכער איז געווען ברייטער, so איך זאג דיך די ברייטקייט גייט מען measure ן אויף די bottom, איך וויל דיך זאגן קוק ארויף אויף אויבן, ממילא עס איז א גרעסערע size. ואיבעית אימא, אויב ווילסטו זאגן א צווייטע מהלך האט ער געזאגט אזוי ווי די קורות, משום דאיכא בי קווי, די beams זענען אריינגעגאנגען אריין אין די לעכער, ס'געווען לעכער אין די ווענט וואס האבן געהאלטן די beams, right? וויאזוי האט זיך די beams געהאלטן? ס'געווען א לאך פון די זייט א לאך פון די זייט, מ'האט דורכגעשטופט די beam, קומט אויס די beam איז ברייטער ווי די inside פון די הויז, ווייל ס'גייט אויך ארויס אריין אריין די לעכער אריין אין די ווענט אריין, so די תנא לאזט אונז הערן אז די הויעכקייט פון די הויז דארף זיין אזוי ווי די לענג פון אלע beams, נישט נאר אזוי ווי די actual inside width of the apartment.